Udah sampai kayaknya nih kita di rumah Wasaman. Bagaimana juga Wasaman harus ngejual tanahnya sama Menir. Harus tanda tangan, kita harus berhasil. Bang, kalau kita berhasil, upah kita Bu Menir gede, Bang. Gini, Bang, bisa nggak bisa hari ini harus kita habisin, Bang. Harus dapat hari ini juga, Bang. Lumayan upahnya, Bang. Ayo kita berangkat sekarang juga ke rumah Wasaman. Ayo berangkat sekarang juga. Saman, keluar Saman. Saman, keluar lo. Saman, keluar nggak lo? Gua seret lo kalau nggak keluar lo. Saman, keluar. Oh, ada abang-abang. Ada apa, Bang, pada kemari? Gua disuruh Demang, suruh jual nih tanah. Tetep saya nggak mau, Bang. Itu tanah punya warisan boleh istri saya. Saya nggak bakalan itu jual tanah yang di Tegalangus. Pokoknya titik, saya nggak bakal jual itu tanah. Paham? Lo jual nggak lo tanah ini Tegalangus? Kalau Oh. nggak dijual, coba-coba lo. Pokoknya saya nggak mau, Bang, jual itu tanah. Itu tanah warisan boleh istri saya. Pokoknya titik, saya nggak bakalan jual itu tanah. Ya Saman, lu jangan bikin persulit Belanda. Udah tanda tangan aja. Pokoknya tetep titik, saya nggak bakal itu jual tanah air deh. Titik, nggak bakal saya jual. Lu tanda tanganin nggak nih surat tanah yang di Tegalangus? Nggak bakal, Bang, saya jual itu tanah. Pokoknya sampai kapanpun nggak bakal jual itu ke Demang dan buntut-buntut company. Eh, Bang, di rumah Wasaman ada apa rame-rame ya? Ketawa. Coba kita lihat yuk. Hei, coba lihat. Enggak tanahnya. Nggak bakalan itu gua tanda tangan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Baru datang lu, Tong. Iya, lu masih keras. Aman. Ada apa ini, Wak? Gua disuruh tanda tangan sama rombongan Demang sama company. Oh, jadi dia titisan Demang company. Betul. Bangsat lu pada. Gua disuruh tanda tangan surat. Udah, Wak. Biar Ayo, aja yang ngurusin. Nih, Nah, sekarang lu beresin dah. Gua mau ke belakang dulu. Lu beresin itu orang. Kurang ajar lu, gua kagak ada urusan sama lu. Gua ada urusan sama Wasaman. Emang Wasaman guru gua. Urusan dia, urusan gua juga. Oh, jadi urusan Wasaman urusan lu juga. Urusan gua. Kurang ajar lu. Bangsat lu. Bang, satu temen gua lo. Temen gua boleh mati, belum tentu gua lu ngalahin gua. Maju lu kau berani. Siap, siap. Kurang ajar lu. Bangsat. Hah, masih gitu jawara kemampuan lu. Bangsat lu pada. Eh, Bang, Bang, kabur, Bang, kabur. Wasaman. Wasaman. Wak, Udah beres, Tong? udah, Wak. Alhamdulillah, Pak. Oh, gitu doang kemampuannya jawara. Sekarang Iya, lu Pak. beresin tuh mayat di depan rumah gua. Iya, Ini Wak. mau dikemanain, Wak? Lu buang aja, ceburin ke kali. Buang nggak kali, Wak. Ceburin. Beres, Wak. Wah, kayak ada ribut loh. Coba gua parahin nih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini, Wak, saya mau nanya. Tadi saya nggak sengaja lewat di depan sini. Ada keributan, Wak. Saya mau nanya itu ada masalah apa? Oh, Keributan. biasa. Itu anjing-anjingnya company untuk menghasut saya untuk menandatanganin surat tersebut. Itu surat tanah satu-satunya boleh warisan almarhum istri saya. Jadi saya nggak mau deh untuk itu tanda tangan. Tapi alhamdulillah saya punya anak buah dan sudah diurusin sama mereka semua. Dan saya mau nanya, saya baru pertama kali ngeliat pemuda kayak ade ini. Dan tujuannya mau kemana dan mau kemana ade ini tujuan seperti ini. Oh, ayah sih kagak sengaja lewat dari sini. Oh ya udah, kata ayah sih ada apa? Ya udah, ayah mau ngelanjutin perjalanan ayah ya, Oh, Pak. ya silakan. Ya, terima kasih anak muda ya. Ya, hati-hati di jalan ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, Ya, Be. Ini ada duit, Ya. Boleh hasil dagangan. Buat nyunatin si Entong. Alhamdulillah, Be. Ini rezekinya Entong buat nyunatin. Iya, alhamdulillah ya. Si Iya, Entong Be, ada rezekinya juga. alhamdulillah. Yaudah, Nyak. Kita lanjut jalan lagi yuk. Alhamdulillah ada tempat istirahat. Aye istirahat dulu sebentar sebelum melanjutkan perjalanan aye, menghilangin letih dan lelah aye. Kok aye ingat rumah babak? Dewi, gimana kabar Dewi? Bang Gondrong kangen sama Dewi. Semoga Dewi juga kangen sama Abang Gondrong. Alhamdulillah istirahat Aye udah cukup. Aye mau lanjut perjalanan Aye dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, pemuda. Cang, Aye mau nanya, Desa Teglangus masih jauh kagak? Desa Tegelangus masih jauh. Oh, masih jauh, Cang. Pemuda harus ngelewatin dalam hutan. Oh, ya udah, terima kasih, Cang, atas petunjuk Cang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mari, Cang. Ya udah, hati-hati di jalan. Pemuda. Eh bang, lu kayaknya si Judin sama si Apri. Kebenaran nanti ada di sini. Ayo kita parahin, bang. Kebetulan lu, Din, ketemu di sini sama si Apri. Kayaknya lu lagi banyak duit tuh. Eh, lu harus bayar utang sama bunganya sama menir. Gimana caranya pun lu harus bayar sekarang juga. Iya, Bang Rodek. Bang Gober. Soal utang, pasti ayah bayar. Tapi, ini kan duit buat modal nyunatin anak ayah. Ya kan, ya? Iya, Be. Gua nggak peduli lu harus gimana caranya, harus lu bayar juga utang sekarang juga. Gimana nih, Nyak? Ini kan uang buat nyunatin anak kita, Be. Gua gak mau tahu, harus bayar sekarang juga. Kayaknya perjalanan Aye udah mau masuk ke dalam hutan. Sebelum Aye lanjut perjalanan Aye, Aye mau bermalam dulu di sini. Dewi, Bang Gondrong datang. Bang Gondrong. Kalau bisa lu habisin tuh hartanya, lu kuras habis. Lu bayar nggak utang sama Menir? Jangan, Bang. Jangan, Bang. Jangan. Lu bayar nggak utang lu sama Menir? Jangan, Bang. Tuan Menir. Bangsat. Bang, jangan. Pasti aye bayar. Jangan, Bang. Tapi ini duit bakal modal nyunatin anak aye, Bang. Jangan tentar, sekarang juga harus lu bayar Jangan, sama Bang. Menir. Nanti dibayar utangnya, Pasti aye Bang. bayar, Bang. Bangsat lu. Habis, kuras habis. Buat modal anak aye. Ayo, Bang Kobar, kita kabur. Bang, Itu duit buat anak Eh, Bang, saya. tolong. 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 Ada suara yang minta tolong. Ayo sebelah sana. Mungkin ini yang disebut panggilan jiwa Aye Untuk menolong orang-orang yang lemah, Aye akan menolongnya. Ya Allah, Be. Bangun, Be. Ya Allah, Be. Gimana nih, Be? Mana duit seminang-minangnya buat nyunatin anak kita? Brengsek tuh anak bos dia, Mang. Ah, nasib Sintong jadi kayak ngepukul lagu. Mana dia mau disunat? Be, bangun, Be. Assalamualaikum. Kenapa, Bang? Babak belur kayak gitu. Ayah habis dirampok, Bang. Iya, Bang. Ayah dipaksa disuruh bayar utang. Oh, dipaksa. Iya. Sama anak buahnya Demang, Bang. Iya, Bang. Mana duit buat modal nyunatin anak ayah, Bang? Mana duit seminang-minangnya, Bang? Kurang ajar tuh si Demang, anak buahnya. Ya udah, Bang, Pok, biar Empok Abang tunggu di sini, biar jadi urusan Aye. Ya udah, Bang, biar saya cari orang itu, Bang. Iya, Bang. Iya, Bang. Makasih Makasih, Bang. Ya. Woi, berhenti kagak lu? Mau apa lu? Gua nggak ada urusan sama lu. Bangsat, ikut campur urusan gua lu. Oh, jadi lu yang ngambil duit Abang Empok itu. Lu kembaliin kagak tuh? Lu jangan ikut campur urusan gua. Mampusin, Rek. Kalian mampusin kalian semua. Ya, Bang Kobar. Bangsat lu. Bangsat, temen gua boleh kalah, belum tentu lu bisa ngalahin gua. Bangsat doang lu. Di sini lu bakal gua mampusin lu. Temen gua boleh lu kalahin. Alhamdulillah, duit si Abang Po ini udah kembali. Masih banyak orang jahat di kampung sini. Bang, Po, nih duit ayah kembaliin. Yang tadi dirampok sama orang itu. Bang, makasih ya. Makasih. Udah mau bantu saya, mau nolongin saya. Kalau nggak ada abang, nggak tahu nasib Sintong ya. Iya, Nyak. Iya, Be. Ya, sama-sama, Bang, Po. Bang, Po, nih ayah ada sedikit rezeki buat kebantu anak empok yang mau disunatin. Ditolong terima, Po, Bang. Nih, Po, tolong terima. Oh, makasih, Bang. Makasih ya. Semoga Makasih. kebaikan abang dibalas oleh Allah yang Maha Kuasa. Makasih banyak, Bang. Ya, sama-sama, Po, Makasih ya, Bang. Bang. Ah, Makasih banyak, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.